Angumbuhangu dangu rikimata bayetinda bata patua mangarangiangu rukuna na pamungu eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Dang na pulung na padihanda la rehiana welingu la buku wasiat. Na pingina maka pipi pakiringu welingu la kuruma. Na kawungangu huratu di Timotiu kawudu tailu la matahau lupa tuama la matahiwa. Na pamanginjirunda yaduyaka la matalima na mawana. Nadu na tau na mandia pingu papaloku hamu kuru umma wikina ngeki hama pingu naka papaloku ya na kabungur na hiala. Angumbuhangu la tamu na himiri yehu karitu. Handakangu na haatu pandita na wundaya na taumini na marinjungu la paharani patundungu la palumungu. Na pandita daningu apa ngia palaku na pa kapipi la palumungu. Kakariananya kana taumini taka na taumini paarananya ka. Ngaramini ya nama kapipita bata kabungur hiwana. Taka na pandita hina pakaluakanya. Namini maka pipita kawai haatu amobokul karenjaya. Maka pipi la karenjaya. Kapani pangalango nanya na taumini. Ngikiwana namini yana hinanjadi pakapipi la karenjaya. Halala kuru umana danalangnya po. Rakaduna na palatang uma bana paluhanya na rukuna kuru uma na amabokulu. Bana kali paluhuma pa pada yetina banda nalanya po na kuru umana hanggangu la kuru uma na nyuna. Angumbuhangu la tamu na imiri yehu karitu. Nah atu amabokulu maka pipi karianja langataka na pawaya badi nambuhangu dangu narinjunguna mapingu papapia kanja baha atu mapakapipia dangu matawanyuna batau mapingu papeloku hamu umananya mapingu papapia kanja da anana lapa manundu dangu lapa patiembi. Kanggikina. Kanadu mapaka pipi bana pakiri weli dunya badi la kali baruna dangu la kalimbina. Takana atu ndama lapaka pipi kuru umana njadingamu wanaka hina maka lapa uruh ya na karianja dangu bunda bana nama kawanggaru la kabungguru na mirio kari. Angumbuhangu la tamu na mirio kari. Bana dangu rukuna nangirana la panjadi maka pipi la kabungguru na wunang Paulu na pani. Paihikunya rukuna la panjadi mapakapipi na luahangu badi bana pakirina welingu la kuru umana. Angumbuhangu la tamu na imiriyo karitu. Langataka janingu akuru uma ma manundu dangu mapakapipi ma manundu. Halana karianja na paraluyuya na tau nama paua langataka ya lapa pangalanya na wainga ba wikina dangun diawa hamanguna nama pakapipi. Rukuna yana narihimuda mapa bata palaku ya laluri kuru umana. Malah diawam huputunu na padihanda larihina yana ambu maruang badu lapa like, subscribe dangu matawa bata pangalanya na padihanda larehia iyana
la angumbuhanda bunda badaka da tau nama pawai lai miri dangu nama rinjungu la patanda ya imirio kerito kanadu nyuta bata merangga padulangu la dalu bata buah baru ya na pulu na miri dangu angumbuhanda la YKB matawa kana papurunda wai mangulung wai maringu welingu lai miri yehu kerito. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.